Indoda enguBarzillai, indoda esisitsheni, yaze yathi kumkani iza kum. Barzillai took care of David ngeemini zikaDavide zokuxakeka. uBarzillai wamkhathalela uDavide ehambe esoyika unyana wakhe. Sihlobo zam, he clothed him, he fed him, he gave him protection. Ngexesha lobunzima ukaDavide esukelwa ngunyana wakhe uAbsalom. Bible has it that wawubhubha uAbsalom walila uDavide. Elila uDavide ekude eJerusalem. Utani kwemini. Wathi Absalom, nyana wam, ukuba bekufe mna endaweni yakho. Yabo sami emva koko wathabatha impahla uDavide ebesiphiwe nguBarzillai. Wathi liliqalo bandibuyele eJerusalem. Hlobo senkosi. Wathabatha yonke into anayo apha emayanini umhlaba waseGilgali. Wathi ndiyawela ngoku mfundisi umnikina. Mfundisi ukokolo ndibuyela eJerusalem. Balona bokuthandeza. Behamba bafika eJordan. Khamenthengwele ehamba umoni noBarzillai bafika kunwele lwaJordan. Wathi uBarzillai kumkani mayijeni yenziye khamenthengwele. Wathi uDavide, Barzillai, you've done good to me. Yes, you've done good to me. Cross over with me. Masanga Barzillai. Siya eJerusalem. Undenzela into enhle. Nam ndifuna ukwenzela into enhle. You were with me when it was unfavorable to be with me. Undithandile Barzillai. Ungekho mntu wakundithatha. Barzillai, you stood with me. Ungekho mntu wakumama. Barzillai, ulwela amadabi, ulwela mna. Ndingelam. Barzillai. As we part, Barzillai responded. But before the response, perhaps you don't know the Hebrew word Barzillai. Well, ithetha uthini ngesebhele? Eligama lithi Barzillai ngesebhele ithetha ukuthi owenziwe ngesinyithi, made of iron, made of steel. Khamenthengwele ambalwa abantu abenziwe njalo. Bana bokuthanda umuntu owenziwe ngentsimbi akagobi xa into ingagobisi. Khamenthengwele bana bokuthandaza namhlanje awufiki elapha ngomso ufike pha ngoba lo muntu wenziwe ngentsimbi. Khamenthengwele sizawubeka pha uBarzillai umuntu owenziwe ngentsimbi. Sihlobo sokuthanda. I'm done now. Now, uthi uBarzillai, umkani, I'm 80 years old. Indlebe sami asakwazi ufaka. Nomlomo wami awusakwazi utaste. Ndizoba yintoni eJerusalem? What use will I be ndiwenzile umsebenzi wami? What use will I be? Konke ndikwenzileyo ndikwenzele wena kumkani. Kodwa ijeni yam ngoku zawuwela nje kancinci. Ijeni yam iyaphela. Khamenthengwele. Wethuna, I wish I could preach to someone. Noba mnye namhlanje. Ithi verse ke esoyama ngayo uDavide wamanga uBarzillai.
wamsikalela emva koko uBarzilai babuyela kokwa sihlobo senkosi yes. As we part, there are only three things. And Maruzithatha. Oh, as we part, Mamutikana, zintathu nje izinto ayifuna usithetha. Eyokuqala, yi-service. This is a triple S analogy. The first one is service that Barzilai gave to King David when there was no one to serve the king. Barzilai served the king when there was no one to speak on behalf of the king. Barzilai spoke on behalf of the king. And in Ascotwa, Tibonu Mamutikana, Pula Fes, Tikawasangosi, Umama Wamatabi, Echalik, Umama Kange, I keep Salam Fundi, but Wamana, Salvador. I saw service was meaning. I saw selflessness. Barzilai. Akathanga ndikwenzela le into ukuze undikhumbule. Siphila kwixesha lalo. Ixesha le quid pro quo. Ixesha le tit for tat. Khamethengwele. Ukuba ndikwenzela le into ukuze undenzelele yayo. Awubethula abantu asibakhokhelayo. Abantu abasikhokhelayo. Esibakhokelayo. Bathi xa bethetha njengoba ndinikela nje ndinikela ubuze uthi ingcwabe khamethengcwele yi-tit for tat leyo. Xa umntu asenza into enkonzweni uyenzela uzafumana umngcwabo omhle. uBarzilai kangabe njalo uzithengisile kuDavid engafuni inzuzo kaDavid. Awu andinishiyeke andinishiyeke family akafed boy family kaMamutikana bethuna andinishiyeke elanto kule vesi endihluphayo eyokugqibela yi-salutation obethuna yangathi lijoni elishaya indeshini uBarzilai esithi umsebenzi wakhe ngoku ugqibile. Ithi iBhayibhile wamanga phesheya kweJordan wamanga uDavid bana nabokuthandaza wamanga uDavid. Mabaptisti sisazawufika phesheya kweJordan sisazawukwahlukana phesheya kweJordan sisazawukwahlukana elohambe eyakhe indlela khamethengcwele elohambe eyakhe indlela kodwa qhubekeka uba sohlukana njani qhubekeka uba sohlukana njani. Amen. Barzilai uthi kuDavid my journey ends here as we part. Uthi my journey ends here asohlukana bethu asohlukana. My journey ends here. Ndiyavakala ecaweni asohlukana. My journey ends here. Uthi uBarzilai apho niya khona andizufika olwam uhambo ngoku liyaphela. Yonke into endiyenzileyo andiyenzelanga ukubuyela eJerusalem kodwa ndiyenzele uba ndiphele apho khamethengcwele. uMamutikana ingathutshwa, uMamutikana utsho Betheli, utsho uMamutikana amaBhaptisti alakho uhambo ngoku liyaphela apha. Eyakhe imisebenzi iyaphela apha. Alakho uncumo liyaphela apha.
yonke into abayenza noma ube nothando uyaphela kusheke mna nawe uma singena eJerusalem as we part